Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg thiab tsoom nkauj muam, zoo siab uas kuv tau rov qab los ntsib nej nyob rau saum YouTube no. Kuj tseg tau ntev loo lawm tsis tau los mus piav dab neeg rau nej mloog vim yog lub xyoo tshiab tuaj txog lawm. Ces peb Hmoob kuj noj peb caug rau ub rau no, ces kuv kuj mus koom peb caug lauj, kuj muaj dej muaj num ntau ntau ces kuj tsis tau los hais dab neeg rau nej sawv daws tau mloog lawm. Yog li ntawd noj peb caug tag lawm, xyoo 2017 kuj dhau mus lawm, xyoo 2018 kuj los txog. Yog li ntawd lub sij hawm no kuv yuav rov qab los piav dab neeg rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem laug lub caij lub nyoog. Zaj dab neeg kuv yuav piav tom ntej no yog vauv deev niam tais no na, mas zaj no mas yog tshwm sim nyob rau xyoo 2002 2003 ntawd nyob rau hauv lub teb chaws Los Tsuas. Yog li ntawd nej ho sib cog los soj qab mloog zaj no thaum pib mus kom txog rau thaum xaus. Tus niam tais thiab tus vauv no mas tsis yog hais tias yog niam tais thiab vauv uas yog nws yuav kiag tus niam tais no tus ntxhais, tiam sis yog vauv kwv vauv tij no na. Ces yog li ntawd no ces nyob rau lub zos ntawd mas tus vauv no mas nws muaj poj niam me nyuam lawm, tiam sis tus vauv no mas nws nyuam qhuav muaj ob tug me nyuam xwb. Tus ntxhais hlob mas yog niam coj sab nraud los, ho tus tub no ces yog nkawd los muaj ua ke. Ces tus vauv mas nws muaj hnub nyoog cheeb tsam li ntawm 41 42 xyoo ntawd lawm ntag. Tus neeg kuj tseem hluas thiab khov kho. Ces yog li ntawd tus vauv yog ib tug niag neeg quav quav yeeb tas zog, haus yeeb tas hnub tas hmo. Tsis tas li ntawd tus niam tais no los yog ib tug niag niam tais quav quav yeeb ho haus yeeb thiab lauj, ces niaj hnub niaj hmo haus yeeb xwb thiab. Ces lawv cov neeg quav yeeb no no mas tej thaum no ces koj muaj yeeb ces kuv tuaj nrog koj haus, tej zaum koj ho tsis muaj kuv ho muaj ces koj tuaj nrog kuv haus. Ces lawv pheej ua li ntawd no na, ces tej zaum pheej tuaj mus pw haus yeeb ua ke sib tham pem lawv ub li no li. Ces yog li no no ces tus niam tais no nws txawm pheej tuaj nrog tus vauv no ntaus yeeb theeb yeeb haus nyob rau yav tsaus ntuj los yog tej zaum nruab hnub los pheej tuaj thiab. Ces thaum ntej mas tsuas yog tuaj haus yeeb es ua ke es tham pem los yog tej zaum no ces kuv tsis muaj lawm ces kuv ho tuaj thov koj cov haus ces koj ho ntaus ib nyuag kab ob nyuag kab rau kuv haus kom kuv ho nyob taus xwb. Tej thaum no ces tus vauv ho tsis muaj lawm no ces tus vauv ho mus rau pem niam tais ces niam tais ho ntaus ib nyuag kab ob nyuag kab rau vauv haus xwb. Tab sis mas cov niag neeg quav yeeb no no mas thaum lawv tau haus yeeb tuaj lawm mas lawv yeej haus ib nyuag kab ob nyuag kab tas ces yeej tham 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 pem ua niag tsaug zog nruj nris rau ntawm lub niag lav yeeb ntawd li, ces yeej tsis txawj mus tsev li thiab no na. Ces tus niam tais thiab tus vauv no txawm pheej tuaj mus pw ua ke haus yeeb li no lauj, tej zaum koj muaj ces kuv tuaj nrog koj haus, tej zaum kuv muaj ces koj ho tuaj nrog kuv haus, ces pheej tuaj ua li no ua ua ces thaum ntej ces kuj yog haus yeeb xwb lauj. Tab sis haus ntev thiab haus tuaj ces cia li txawm muaj siab no na, rau qhov poj niam thiab txiv neej no mas nws yeej paub lawm hais tias pw ua ke tsis tau los yog nyob ua ke ntev tsis tau li ntawd ob leeg no na. Tsis hais laus tsis hais hluas li os, peb ua neej nyob no ces poj niam thiab txiv neej no mas muaj muaj fais fab sib tshov sib rub na. Yog hais tias ib tug poj niam nrog koj nyob ua ke ntau hnub ntau hmo lawm, es koj yeej tsis kov nws li no ces tej zaum tus poj niam ntawd mas nws kuj tseem hais tias yog yus yog cov niag neeg uas tsis yog txiv neej yawg, los yog tej zaum nws tseem hais tias yus ke los yog kab thawj thiab no thiab lauj. Ces yog li no no ces txawm tuaj mus pw haus yeeb ua ke li no lauj, ces thaum ntej ces kuj xav hais tias ntshe yog haus yeeb xwb no lauj. Ces ntev thiab ntev ces txawm cia li muaj siab, niam tais txawm cia li muaj siab rau vauv, vauv los txawm cia li muaj siab rau niam tais. Niam tais mas muaj hnub nyoog zog vauv no na, niam tais mas yeej cheeb tsam li ntawm 45 46 xyoo ntawd lawm, yeej muaj tub muaj ntxhais tiav hluas nkauj hluas nraug tag lawm, tsuas yog hais tias tsis tau muaj tub muaj nyab, tsis tau muaj ntxhais muaj vauv xwb no na. Ces txawm haus yeeb ua ke li ntawd ces txawm cia li sib muaj siab lauj, ces txawm pheej cia li niaj hnub niaj hmo tuaj haus yeeb ua ke lawm. Ces tus vauv tus poj niam mas nws tsis quav yeeb ces nws txawm tsis nrog tus vauv haus. Ho tus niam tais no no mas nws tus txiv thiab nws ob leeg puav leej quav yeeb puav leej haus yeeb thiab no na. Yog li no xyov yog nkawd tsis tshua muaj yeeb haus thiab los cas nws pheej muaj ntsis tuaj nrog tus vauv haus yeeb ces ua ua ces muaj siab lauj, ces thaum ntej mas nkawd txawm pw haus yeeb xwb ces ua ua ces nkawd txawm cia li sib nyiam ces nkawd txawm cia li sib nyiag sib deev no na. Sib nyiag sib deev hauv tsev ces deev deev ces muaj ib hnub niag ces tus tub yau uas yog tus vauv tus tub yau no, nim no nws nyob hauv tsev ces nws txawm hnov no na, nws txawm hnov ua cas pheej nim no nrov saum lub niag txaj tuaj, rau qhov lawv cov niag txaj teb chaws Nplog mas cov niag txaj nruab no lauj. Ces ua cas txawm pheej hnov qub qej qub qej ces nws txawm mus xauj, ces nws mus xauj pom ces tus tub no txawm hais tias, Txiv, neb ua dab tsi? Nws txawm hais rau nws tus tub hais tias, Me nyuam yaus tsis paub qab hau tsis tawm nraud, luag tej haus yeeb xwb los vaj, cas pheej los mus xauj? Nws tus tub no thiaj li tawm los lawm. Ces pheej ua li ntawd ces nws tus tub pom ob zaug li ntawd ces nws tus tub thiaj li hais rau nws niam no na, hais rau nws niam tias, Niam, cas kuv pheej pom kuv txiv thiab niam tais nkawd ua dab tsi no na? Ces tus nim no vauv no nws tus poj niam thiaj li tias nkawd ua dab tsi tsis paub a, nkawd haus yeeb nkawd pheej ua dab tsi no ces nws kuj ho tsis qhia tias yog nkawd sib deev li ntawd thiab no lauj. Xyov yog nws paub los tsis paub tab sis nws pheej hais tias nkawd pheej ua dab tsi es txaj nrov nrov no ces nws tus poj niam thiaj li muaj ib hnub ces thiaj noog nws hais tias yog nkawd ua dab tsi no ces nws hais tias yog nkawd haus yeeb xwb, nkawd tsis ua dab tsi no. Nws kuj xav tias ntshe yog li ntawd thiab no na. Thiab no ces tus vauv no nws paub hais tias nws tus tub pom li ntawd thiab qhia rau nws poj niam lawm, yog ua ntau mus ces ntshe muaj ib hnub twg los yuav ntes tau thiab lawv yuav paub xwb lauj. Nkawd txawm tuav tswv yim no na, niam tais thiab vauv no nkawd txawm tuav tswv yim hais tias yog li ntawd no ces nkawd txhob haus yeeb hauv tsev lawm. Es cia nkawd nqa cov yeeb thiab cov twj yeeb no tso nkawd mus haus lawm puag pem uas nim no Hmoob cov liaj puag pem taw roob mas lawv ua ib cov niag liaj rau puag pem nyob rau ntawm lawv hauv zos ntawd rau puag pem os. Ces tus niam tais thiab tus vauv no txawm cia li sau cov niag twj yeeb ntawd mus rau puag pem hauv liaj no na, ces mus txog pem ces nkawd txawm nce mus rau saum ib nta roob mas saum nta roob saud mas muaj ib cov niag xyoob no, cov niag xyoob no ntxhov es sawv daws pheej mus lov lov ntsuag rau saud no na. Ces muaj ib hnub niag ces nkawd txawm mus lawm ces nkawd txawm sau twj yeeb mus ces nkawd mus txog rau puag saum nim no ib nta roob saud ces muaj ib tsob niag xyoob mas ntxhov ntxhov tas zog, hauv qab hauv paus xyoob hauv mas du lug. Nkawd txawm cia li nqa ib daim niag lev thiab cov niag khaub pam coj mus pua rau hauv uas nim no tsob niag qab xyoob hauv ces nkawd txawm mus pw haus yeeb rau hauv no na. Ces thaum nkawd mus txog rau pem ces nkawd tsis hais tias pw haus yeeb xwb lawm, nkawd txawm hle liab qab ploog haus yeeb ces haus yeeb ces haus yeeb ces sib deev no na. Ces nkawd txawm mus haus yeeb ces nkawd txawm sib deev mas lub sij hawm ntawd mas twb yog theej tsam li ntawm uas 2 moos lawm no. Ces nyob rau hauv zos hauv ces tus niam tais ntawd mas nws muaj ib tug tub, cov tub ntawd mas yog tub kwv tij no na. Ces hnub ntawd ces nws txawm tuaj mus rau saum roob saud tuaj mus txiav uas nim no ib co niag ncej los mus xov laj kab no, ces nws tuaj mus txiav ces nws txawm nce siab zog ntawm uas theem uas nkawd nyob rau ntawm tsob niag qab xyoob ntawd rau saud lawm. Ces thaum nws nqis saum roob saud los nws kwv cov niag ntoo uas ncej laj kab ntawd los ces ua cas txawm hnov tsw tsw pa yeeb, ces nws txawm xav tias, Ub, ua cas es puag saum roob no tseem hnov tsw tsw pa yeeb thiab ne? Tsis yog cua ntsawj puag nram zos tuaj los ua cas na? Deb npaum no tsis ntxim uas cua yuav ntsawj cov pa yeeb no tuaj deb npaum li no na, ua cas es tsw tsw pa yeeb nram uas nim no qab roob nrad tuaj? Ces nws tseem hnov li ntawd ces nim no kuv sim mus xauj saib yog leej twg haus yeeb ne no ces nws txawm mus xauj no na, txawm maj mam taug cov pa yeeb hnia tus ntxhiab pa yeeb ntawd nqis puag saum roob los no. Ces cua nplawm nram nim no qab roob nram no tuaj mus ces ntshe thiaj li hnov tsw puag saud no na. Ces nws maj mam hnia niag ntxhiab yeeb ntawd hnia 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 taug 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 los mus no lauj. Taug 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 los mus ces los ze zus ze zus ces hnov tsw ze zus ze zus ces los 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 txog ntawm tsob niag xyoob ntawd lauj. Ces tsob niag xyoob ntawd mas ib tsob niag ntxhov ntxhov tas zog, ntxhov tas zog nws txawm los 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 txog ntawd ces nws hnia hnia cas tus ntxhiab los twm rau ntawd lawm ces nws los xauj hauv tsob niag qab xyoob na, ntuj niam, ua cas es niam tais thiab niag vauv nkawd pw ob niag liab qab ploog hauv tab tom sib deev hauv thiab lauj. Ces nws cia li nthe nqho, Neb tuaj ua dab tsi ntawm no? Ua cas neb twb yog vauv thiab niam tais cas neb yuav mus khib xuab los no li no? Ces nws txawm rho tus niam tais ntawd mas nws hu ua niam ntxawm no na, Niam ntxawm, ua cas koj lam tuaj ua li no rau vauv, vauv lam tuaj ua no rau koj thiab, neb lam tuaj ua dab tsi no pem roob no? No ces tus tub ntawd cia li muab ob niag ntes no ces muab niag uas nim no vauv ntawd ntes kiag ces niag niam tais txaj muag ces niag niam tais cia li liab qab cia li khaws nkaus khaub ncaws ces liab qab ces cia li tsoo hav zoov khiav lawm lauj. Ces khiav maub hav zoov lawm ces thaum ntawd ces twb yuav txog 3 moos ntawd lawm no na. Ces niag niam tais cia li khiav lawm lauj, cia li maub hav zoov lawm lauj. Ces cia li muab niag vauv ntawd cab pem roob pem los mus rau nram zos no. Ces cab los txog ces mam los mus hais kwv tij nram no hais tias yog vauv thiab niam tais nkawd mus sib deev pem qab xyoob pem ib tav roob pem no na. Ces ub, thiab no ces hais tias ua li ne, es niam tais ne rau twg lawm? Niam tais ces thaum kuv nthe thiab kuv ntes ntawd ces niam tais cia li khaws khaub ncaws ces liab qab ces maub khiav hav zoov lawm. Ces kuv cia li muab niag vauv no cab los lawm xwb no. Thiab no lauj, ces lawv hais tias yog li no ces peb mus raws no ces lawv tias ub, tsam no tsis paub raws lawm, tsam no twb 4 moos lawm ces rov coj vauv los txog nram zos no ces twb 4 moos lawm no na. Ces tias 4 moos lawm ces twb yuav tsaus ntuj thiab tsis paub xyov nws khiav nws rau tog twg lawm lauj, tos ib pliag seb puas pom los xwb no ces tos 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 ces ub, yuav tsaus ntuj lawm tiag lauj, tsis pom los li lauj. Tus niam tais ntawd nws tus txiv, tus yawm txiv ntawd txhawj lauj. Ces tsis paub xyov yuav ua li cas li, xyov yuav mus nrhiav tog twg li, hav zoov loj li loj nws khiav lawm ces xyov yuav mus yos qhov twg li thiab lauj, tsis pom qab mus yos li. Tus txiv thiaj li tau hais tias yog li no ces cia fiv ib lub yeem, fiv ib lub yeem kom niam tais no los yog kom kuv poj niam no rov qab los tso muaj dab tsi mam sib tham. Txhawj dhau lawm thiab rau qhov nws khiav rau hav zoov lawm ces nws ib leeg poj niam xwb thiab tsam tsis tau luag no ces niam tais no tus txiv thiaj li tau los mus fiv ib lub yeem no na, fiv ib lub yeem npua tag ces ub, fiv yeem tag xwb lauj ces tus niam tais ntawd nws khiav mus no na, nws khiav mus no ces thaum no mas nws rov qab los nws mam hais no, nws khiav mus ces khiav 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 mus ces nws tsis paub mus tog twg li ces nws ntshai li ntshai thiab ces nws tsoo hav zoov mus lawm tas zog tas zog xwb no. Ces thaum fiv lub yeem ntawd tag ces ua cas cua daj cua dub cia li hlob hlob ib tog tuaj no na. Nws khiav tsoo hav zoov mus ces cua cia li hlob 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 tom nws hauv ntej tuaj ces nws cia li khiav mus tsis taus ces nws cia li ntshai thiab lauj. Ces cua los hlob li hlob xwb ces nws ntshai ces nws mus tsis taus ces nws ua siab thiaj li khiav rov qab los no na. Ces thaum ntawd mas twb tsaus ntuj twb yuav yog 10 moo los. Ces ua cas twb 10 moo lawm ces ua cas nws mam li rov qab los no na. Lawv sawv daws nyob hauv tsev coob coob tos ces ua cas mam rov qab los khob khob qhov rooj qhib na ua cas ho yog niam tais no na. Ces niam tais los txog, coj niam tais los rau hauv tsev ces lawv thiaj los mus zaum sib tham hais txog ntawm qhov hais tias ua cas vauv thiab niam tais nkawd cia li ho nyiag mus sib deev rau pem roob li ntawd no ces thiaj li los mus tham. Thiaj hais tias thaum ntej mas yog nkawd haus yeeb ua ke xwb, yog nim no tej thaum vauv muaj yeeb ces niam tais mus nrog vauv theeb me ntsis nim no kab puav yeeb xwb, ho tej thaum niam tais muaj kab puav ces vauv tuaj nrog niam tais theeb kab puav xwb, tab sis mas ua ua mus ua tuaj ces txawm cia li sib muaj siab, nkawd sib deev ces sib deev hauv tsev ces me nyuam ho pom thiab ces nkawd thiaj li khiav mus sib deev rau pem ib ntav roob pem no na. Ces thiaj li tham li no ces lawv thiaj li muab tus vauv ntawd nplua nyiaj coj los mus kho niam tais. Nplua nyiaj los mus kho niam tais ces thiaj li noog tus yawm txiv tias ua li ne, yog zoo li no lawm koj puas yuav koj poj niam lawm no? Kuj tias phem zoo los twb yog kuv poj niam los laus neej laus tsav li no lawm, twb muaj tub muaj ntxhais tiav nkauj tiav nraug tag lawm ces txawm phem thiab zoo los nws twb los lees txhaum lawm thiab ces yuav. Ces nws thiaj rov qab yuav nws poj niam, niam tais thiaj rov qab los yuav nws tus txiv ces thiaj rov qab los nyob ua ke thiab no na. Ces zaj no ces thiaj los xaus li no lawm. Mas kuv thiaj muab coj los tham rau peb sawv daws tau mloog ua ke lom zem hais tias tej niag laus thaud mas ho haus yeeb mas pheej mus cuav zos haus yeeb ua ke li, tsis hais poj niam txiv neej li no na. Mas txoj kev mus haus yeeb ua ke no mas nws tsis yog mus haus tsuag tsuag tag yuav sawv tsees los. Haus yeeb tag mas pheej tham pem tham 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 tsaug zog nuj nris li no na, rau qhov tom tau yeeb qab haus tag ces cia li ua rau yus tsaug zog lawm no. Ces yog li no ces thiaj li muaj txoj kev sib daj sib deev li no. Ces zaj no kuv muab tham coj los xaus li no, peb mam sib ntsib dua rau lwm zaj. Ua tsaug ntau.